Әкесі мен ұлы теңіздің жағасына серуендеуге шығады. Сонда ұлы: «Әкешім, мына жердегі нәрселер не?» «Майда тастар ғой, балам». Ұлы оң жағына қарап: «Ал мыналар ше?» «Оларда майда тастар». Баласы сол жаққа қарай бұрылып: «Мыналар ше, әке?» «Барлығы да сондай тастар ғой, ұлым». «Әке, бұлар неткен көп?» «Ия, балам, олар теңіздің жағасында өте көп болады». «Жарайды, әке, дүниеде бұдан да көп нәрсе бар ма?» «Бар, балам». «Ол не?» «Әкеңнің күнәләрі». «Әке, сенің күнәләріңнен де көп нәрсе бар ма?» «Бар, балам». «Ол не?» «Алланың мейірімі».